Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Lub sij hawm no kuv kuj npaj tau li ntawm ib tsab xov xwm tuaj rau peb sawv daws tau mloog ua ke nyob rau lub sij hawm no thiab. Mas lub sij hawm no kuv kuj yog yuav piav tsab xov xwm no kuj yog hais txog li ntawm 10 yam khab dis yas xej tib lossis 10 yam yeeb tshuaj uas loj tshaj plaws uas yog twb dhau nyob rau xyoo 2022 no lawm. Tab sis kuv kuj yog lam muab coj los piav rau peb sawv daws tau mloog hais tias nyob rau xyoo 2022 tag los ntawd, nws muaj cov khab dis yas xej tib no es loj npaum li cas thiab ntau npaum li cas. Mas nyob rau xyoo 2022 no nom tswv kuj tau muab tau cov yeeb tshuaj no uas yog ntau kawg nkaus li. Tab sis lawv kuj yog muab nyuv los ua 10 yam uas yog 10 yam loj tshaj plaws nyob rau hauv lub teb chaws Nplog no uas yog nom tswv tau txhom tau thiab lawv kuj tau muab tso tuaj rau peb sawv daws tau paub dhau los lawm. Yog li ntawd peb los saib rau yam thib 10 hais tias nws yog yam dab tsi. Mas nyob rau hnub vas thib 21 mis thub nas 2022 no, lub sij hawm thaum 3 moos mas coob nab thib lossis pos kos xoj nyob rau kheem Qha Muas, lawv kuj tau txhom tau ib tug txiv neej lub npe hu ua Thauj Ep Xoo Vas, muaj hnub nyoog li 30 xyoo, nyob rau lub npaab Npum Kuas, Mws Pas Kas Dib, kheem Npaus Lis Khas Xais, uas yog muaj cov xas ntau kawg nkaus li 24 nab, muaj nab nav yog 939 kis lus kas las. Nws tab tom yuav xa mus rau cov teb chaws uas yog nyob ib ncig ntawm teb chaws Nplog no, kuj yog tau li ib lub tsheb loj thiab nrog rau ib lub tsheb cav thiab ib lub hwj thiab. Mas muab hais thaum no kuj yog xa cov khoom no ntau kawg nkaus li thiab zaum no tub ceev xwm kuj yog txhom tau thiab huab tau khoom ntau kawg nkaus li. Yog li ntawd peb tsuas los saib yam thib cuaj. Mas nyob rau hnub vas thib 6 kas nyas 2022 coob nab thib pos kos xos kheem Npaus Lis Khas Xais kuj tau pom ib lub tsheb npas thub xa ib co yeeb uas yog ntau kawg nkaus li uas yog cov pab phej kas xas ntawd. Mas nyob rau zaum no lawv kuj yog huab tau li ntawm uas 90 kev, ho muaj nab nav li yog 1600 kis lus kas las, uas yog muab xyaw rau cov nas thub ho ntawd. Mas lawv xav maj txhom tau li ntawm uas plaub leeg, xws li muaj npe li no: Thaub Qhaum, Thaub Des, Thaub Kheb thiab Thaub Nuaib. Tag nrho plaub leeg no lawv kuj yog nyob rau hauv Npab Phum, Caj Lwm, Mws Pas Kas Dib, kheem Npaus Lis Khas Xais. Ces lawv kuj yog tau txhom tau plaub leeg no lawv kuj yog tau coj mus dam nees khab dis raws li txoj kos mais nyob rau hauv teb chaws Nplog no lawm. Yog li ntawd peb tsuas los saib yam thib yim. Nyob rau hnub vas thib 21 thas vas 2022 lub sij hawm thaum 21 moos coob nab thib pos kos xos Mws Kham Kawj kuj tau nyob rau hauv kheem Npaus Lis Khas Xais lawv kuj yog tau muaj kev koom tes nrog rau pos kos xos Mws Khum Khas kheem Qha Muas, kuj yog tau pom ib lub tsheb npas thub tau xa ib co kas xas hla phaj dab lossis phaj ciam teb ntawm kheem ntawd, ces lawv kuj yog tau kuaj tiam sis mas tus uas tsav tsheb ntawd nws kuj tau khiav dim lawm thiab lawv kuj yog txhom tsis tau tus nees tsav tsheb ntawd. Ces nyob rau kev uas yog lawv kuaj lub tsheb loj npas thub zaum no mas lawv kuj yog txhom tau, lawv kuj yog muab tau cov kas xas ntau kawg nkaus li uas yog muaj tag nrho yog 44 nab, ho muaj nab nav lossis qhov nyav yog 1669 kis lus kas las nkaus. Yog li ntawd peb tsuas los saib yam thib xya. Nyob rau lub sij hawm thaum 11 moos 30 nyob rau hnub vas thib 8 mis thub nas 2022 no tub ceev xwm kuj yog, cov tub ceev xwm no kuj yog nyob rau hauv khej thas 450 xyoo, Mws Xais Thas Nis, Nab Qhoo Luam, Vias Cas. Lawv kuj yog xav maj txhom tau li ntawm ib tug txiv neej thiab ib tug poj niam uas yog tus txiv neej no kuj muaj lub npe hu hais tias Thaub Vaj Thaj Nas lossis Thaub Paus no na, nws muaj ob lub npe na yom. A nyuj yog 29 xyoos, thiab Nas Mej Khaj Nas lossis Nas Nuaib no na, nws muaj ob lub npe ib yam nkaus. Nws muaj hnub nyoog 30 xyoo. Nkawd kuj yog nyob rau hauv npab Xoj Nyais, Mws Xais Xej Thas. Yog li ntawd nyob rau zaum no cov tshuaj tub ceev xwm txhom tau zaum no kuj yog ib co tshuaj yas npab lossis tshuaj nees, mas kuj yog muaj tag nrho li ntawm 50 pob, ho nws yog raug li ntawm ib xeem ntsiav, ho muaj nab nav lossis qhov nyav yog 10.8 kis lus kas las nkaus, thiab ib lub nrog rau ib lub xov tooj, ho phom yog peb rab, thiab cov lub pwb lossis cov mus txwv yog 21 lub nkaus. Mas peb ho tsuas los saib rau yam thib rau, mas nyob rau hnub vas thib 26 kas nyas 2022 lub sij hawm thaum 7 moos 40 tej ntawd, tau muaj ib lub tsheb loj khiav ceev kawg nkaus nyob rau hauv Naj Qhua Luam Vias Cas, tab sis nws kuj tau pes nrau rau ib lub tsheb cav. Ces ob tug nais tsav tsheb ntawd kuj yog tau khiav, tab sis mas tub ceev xwm kuj tau pes muab txhom tau lawm thiab. Mas ob tug neeg uas thauj cov yeeb es tsav tsheb ceev kawg nkaus no kuj yog muaj lub npe hu hais tias Thaub Npua Phas, muaj hnub nyoog li ntawm 26 xyoo, nyob rau hauv lub npab Vias Qhas, Mws Pas Kas Dib, thiab Thaub Xub Cai, muaj hnub nyoog 18 xyoo, nyob rau npab Huaib Huais, Mws Vias Thoos. Mas zaum no kuj yog tub ceev xwm kuj txhom tau cov kas fes uas yog pab xoom rau xam yas xej tib lossis muab sib xyaw rau cov tshuaj muaj yees, cov nuas yog muaj tag nrho yog 779 xoos, nws ua ib xoos ib xoos li tej xoos luam yeeb ntawd na yom, muaj 779 xoos, thiab kas fes poos pab xoom rau cov xam yas xej tib lossis muab sib xyaw rau cov tshuaj muaj yees, muaj tag nrho yog 87 poos nkaus. Ho khab xab as lossis tej khoom khab xab as cov ntawd muaj tag nrho yog 280 koos, xab npus yog 131 kob, lossis 131 kob no yog ib thooj ntawd na. Ho khim kam dej no yog cov tshuaj pleev thev tshav ntuj ntawd na yom, kuj yog 187 koos nkaus thiab. Ces zaum no kuj yog tub ceev xwm kuj yog txhom tau cov tshuaj no ntau kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd peb tsuas los saib txuas ntxiv rau yam thib tsib, mas nyob rau lub sij hawm 3 moos pes 30, nyob rau hnub vas thib 30 npas kom 2022, cov nab thib pos kas xom khuem U Lws Xais lawv kuj yog tau txhom tau Thaub Cwb Yim Vaj, tus no mas ntxim yuav yog Hmoob, nyob rau lub npab Kua Hia, Mws Xais, khuem U Lws Xais, phob muaj rau cov yas npab lossis cov tshuaj nees ntawd yog 72 pob, muaj yog 144,000 ntsiav. Thiab zaum no lawv tub ceev xwm kuj yog txhom tau nyob rau peb cuv ua ke ntawd, ces yog lawv kuj yog txhom tau li ntawm Nas Ceev Vaj, nyub 30 xyoo lossis hnub nyoog 30 xyoo, nyob rau lub npab Phu Xab Vam, Mws Xais, muaj cov tshuaj nees no yog 97,000 ntsiav. Ho cov peb foo lossis cov tshuaj moov uas yog muab xyaw rau cov tshuaj nees lossis cov tshuaj xaum cai no kuj yog muaj li ntawm ib nab. Luas tag nrho rau cov yeeb lossis cov tshuaj txhaum ua ke zaum no yog muaj tag nrho li ntawm 241,464 ntsiav. Mas peb ho tsuas los saib rau yam thib plaub, mas nyob rau hnub vas thib 15 tub las 2022, tub ceev xwm nyob rau pos kas xom kuj npab Xi Mws Ngas, Mws Toob Pheeb, khuem Npau Kaub, lawv kuj yog tau pom ib lub tsheb Vigo tau nres nyob rau ntawm ib ntog kev. Mas lub tsheb Vigo ntawd nyob rau tom lub dab tsheb mas kuj yog tau muaj cov tshuaj nees ntau kawg nkaus li. Uas nyob rau lub dab tsheb ces kuj yog muaj cov tshuaj nees yog 14 nab, muaj yog 350 tus lossis 1,750 pob. Nws yog muaj tag nrho li 3,500,000 ntsiav nkaus. Muaj nab nav lossis qhov nyav yog 385 kis lus kas. Ho nws muaj ib co qhaib khwm li uas yog yas khes tas mis ntawd, nws muaj cas nuas nws muaj li ntawm ob nab, kuj yog raug li ntawm 66 daim. Yog li ntawd peb tsuas los saib rau yam thib peb, mas nyob rau hnub vas thib 6 xeeb has 2022, lub sij hawm pab mam li thaum 12 moos, cov nab thib pos kas xom khuem Npau Kaub tau txhom tau Thaub Phom, a nyub yog 45 xyoos, thiab Nas Mos, a nyub yog 43 xyoos, yus npab Xij Npoo Hias, Mws Toob Pheeb. Nkawd kuj yog niam txiv, tab sis nkawd kuj tau muaj cov tshuaj no ces tub ceev xwm lawv kuj yog tau tuaj tshawb ob niam txiv no lub tsev, ces lawv kuj yog tau pom cov yas npab kuj yog muaj tag nrho li ntawm 3,304 pob, ho nws raug li ntawm 6,68,000 ntsiav. Muaj nab nav luas yog 733 kis lus kas, thiab cov yas ice ntawd yog 1 kis lus kas. Tsheb loj yog peb lub. Ho dhau no lawm kuj yog tau pom li nyiaj ntau kawg thiab, kuj yog muaj nyiaj yog 80 lab kij, nyiaj npaj yog 4 lab 1 vam 9 phav npaj, thiab nyiaj yuam uas yog nyiaj Suav ntawd kuj yog cas nuas 1 vam yuam nkaus thiab. Yog li ntawd peb rau los saib rau yam thib ob. Nyob rau hnub vas thib 4 mis thub nas 2022 nyob tub ceev xwm kheem Npus Kiaub, lawv kuj yog tau txhom tau thaub Tub Moob Yaj, muaj hnub nyoog 30 xyoo, nyob rau lub npab xais Ub Doos Mws, phaj Ub Doos, thiab thaub Phoo Mas, muaj hnub nyoog 29 xyoo, nyob rau lub npab Nas Tuais, kheem Luam Dab Thas. Lawv kuj yog tau ua luam ua ke nyob rau zaum no. Mas cov tshuaj nees nyob rau zaum no kuj yog muaj rau phav pob, ho nws yog raug li ntawm 12 lab tawm ntsiav, nrog rau ib lub tsheb npas thub thiab ib lub tsheb li voj, thiab ib rab phom luv nrog rau cov mos txwv thiab. Yog li ntawd peb rau los saib yam thib ib uas yog nyob rau hauv xyoo 2022 no es yog yam uas tshuaj nees loj tshaj plaws li. Yog li ntawd peb rau los saib tau lub sij hawm no, yam thib ib ntawd kuj yog nyob rau hnub vas thib 23 kas nyas 2022, tub ceev xwm Pov Kaus Xaus kheem Npus Kiaub lawv kuj yog tau txhom tau huab tau cov tshuaj nees no ntau kawg nkaus li. Lawv kuj yog txhom tau thaub Xoo Vas Vaj, muaj hnub nyoog 34 xyoos, Nas Yeeb Yaj, muaj hnub nyoog 18 xyoo, nkawd kuj yog niam txiv, nkawd ob leeg yog nyob rau npab Hoos Yees, Mws Toob Pheeb, thiab thaub Duas Kiaub Lej thiab thaub A Lus, nkawd kuj yog nyob rau npab Xij Npoos Hwas, Mws Toob Pheeb. Muaj cov tshuaj nees tag nrho yog 33 lab 5 xees ntsiav, yam ice yog 500 kis lus kas las, ketamine yog 1 kis lus kas las, thiab muaj lwm yam khoom ntxiv nyob rau hauv thiab. Yog li ntawd tsab xov xwm no kuv kuj yog muab coj los piav rau peb mloog li no xwb, peb mam li los mloog txuas ntxiv saib nyob rau xyoo 2023 no es nws ho yuav muaj tshuaj nees lossis nws muaj tej xov xwm phem li no ntau npaum li cas ntxiv. Yog li ntawd mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.